Program organize khenai Naisingpara Regional YBA borong sakha ang khakchangmo hambai yaphai ou. Khe Central YBA ni advisor chini Bru jati wo rcha ye chini artist tang jora le ek number rank la tongnai chini Bai Doram Reang. Tini bini gan no tui ye chung function program jati ja Christian ni gan pho jati ni gan pho tui ye chung khusi rong bo khe sama tongmo bini ta khe wo se chini jati bo khna brouh chuhnai jati ni athuh khroi keha dei khe ma tong ou, bung chini loge tong bo ye khakchangma tong phi ou. Khe YBA ong ya nang regional ni president, regional ni president ong ye chini Ajit Nath Reang, Tripura manang wo hapsuh ha kona berai ye chini jati dopha ni bo panda wo kaham kau sa ye jati kau halam ba ho anma bai buskang jati dei khe yapri se mano khakhu ye sa tongnai, bung pho tini chini loge tong se ba khakchangma tong phi ou. Khe abo dei khe jang snungnai, Bru snungnai mthoh Kanchanpur khaoh bai ni president bai secretary hing khna ou, brao pho no tongphai phi ha, tai kau rao pho no chung khna ha, khakchang song khe ma tong ou. To chiha ma sa phi ou chini regional YBA advisor ni sing yo borao ni executive member souh ri ye, betha brouh kaham ang simo sroh hingnaimo no, jati ni khaphang tuinai, jati no maya ong ye je borao yakchuhmo dei khe tanglai ye, tini bo program rao pho choung ya baoh ya, rangkho poicha gari ma bai khokchui khokphi msero, bo se jora wo class 10, class 12 pass phainai no mma mpha khakchangmo, borao ni je khakchangmo, bsai khakchang khruh ye bo suh khe program yak khe ma snung khe bo organize khe baoh ye borao ni sahka khakchangmo hajar hajar ang ma yaphai phi ou. Khe tini yo kau klo ang pho no sa ni choung ya, khe tai pho no kau kaham rao no chung khnalai ha, je bara mai sing bara ri no sa ni choung ou. Khe ang sa ni choungmo bo no, tai pho no chung khnalai ha, ang pho class 9 snung ye tong phuh wo, Aizawl ni sing yo student movement no hing sna, jati dei yo khe Bru Student Association founder member keha ong ye general secretary, president souh ri ye, tui du tui khe sa phainai no. Khe aro phuh wo chung Aizawl wo being zaga wo being jati dopha ni tola wo tong ye snunglai mi. Chung le nouh bara snung ye hostel de ong ha, tma de ong ha ma tonglai phuh le. Being nouh wo se mairang su ye, sleing ong ye, being tang phiya tang ye ho phiya wo se chung ma snunglai ou. Arpho chung Bru chini Bru pho sninglai pai ya. Bru ong ye kau Bru sa ya. Bru bai Bru malai pho te khe yak sokhaohlai ye, kai bai ching rao ma salai ou. Ma hing khe chung Bru hing si ya khe, chini economical condition, political condition, social condition betha down. Abo khong bai being chung no dam kom khe nai ou. Abo no kri ye lachi ye kau sarahlai ya. Bru bai Bru ong ye kau Bru mai ya, kau Bru sa mai ya se bangma tong. Abo dei khe onglaimo no tini bipor klái tong pho silai ya, ada rom pa thu de pho silai ya, ada budom bukha dom kha ye thudui thudui thui thanng pho silai ya khong tongmo no. Je hobor khe long nai ya hing ye student, dei khe student organization, dei khe salai ye, joto no reingthumlai ye, tor class 10 sing tor souh ri ye chakri tangnai bsa kaha, broi rao thouhsuh ka, chla rao thouhsuh ka, class wise bre bre ong, abo no sothumlai ye, reingthumlai ye, chung organize khe ye, abo dei khe chung movement khelai ye. Thouhsuh khe le electoral roll wo chung no time khe no souh ri ye Guwahati High Court souhlai ha, New Delhi wo pojonto National Commission Human Rights aro pho chung souhlai ha, Chief Election Commission thing pho souhlai ha, memorandum rao submit khe kha ye student organization dei khe, asuh no chung movement ktor khe ye, habala sa ye phaimo no. Khe abo dei khe no, aro phuh pho popular sorkari borkari simo, kri lachi ongmo, dam toimo, Bru hing khe tre no sungnainai kroi, Bru Student Association no khui le, omo dei no ong khna, bo chini movement nanan rokom, phelai bolai, onglai thanng ha. Abo phonglai ye, bipod apod klái ye ma khailai phuh pho no, aboro pho skang tha, buskang yapri senai dol no maisoing ya youh ya ongma thanng. Khe o chung nrao brao no sisa insult khe samchu ou. Tini bo tong ou, aro phuh wo. Khaidi khaidi lama wo Yakkhai ma thing yo kathleh ye, lachi kautma samlung ya, loi to tei se thoi ye pho tong ou. Akhe aro, ba thing si thing, ba mai ya ong ye kmai ou kaham kroi ye lama wo bai thoi thanngnai rao pho no tong ou. Khe bihih thoi ye, akhe abo chánai no baoh ye being bazar se do thu tongnai rao. Akhe being panthor chámo do thoi ye, sohnai zaga mai ya khe ye, bipod apod klái tongnai rao, abo rao pho gbangma se. Abo ni ro relief camp ni chung khalai phai ha boina, tau thoi dei thoilai ha chung. Nouhkhong ha ni 10-12 jona, kaya pho kadi khe thoi thanngnai jati bungso la sing ye, tang dei khongnai rao, ha khokho keni ketham ma khokmo rao. Boina mai ye ksitung toi mai ye thoimo rao. Khe nouhkhang phuh pho chung si ou 2011 no, 19 jona brouh thoi ha. Abo dei khe ong ye tong phuh. Jang politic lama dei khe samung tanglaimo, jati no drao ri mai ha balalaimo kha de no. Yaksi bai, yakgra bai, blung bai, phathar bai kri naima asuh samai ya. Chung no pho, black list, wanted list wo kláising kha ye jati ni tangmo wo. Khasa khe ye ruh dong ye ruh so amo mai. Waibsuh pho hakhor wo hah ye, horo ma thusa mai ya, chong ye. Siphai ong ya ye, siphai dress thu ye, Assam Rifle camp, Gorkha Regiment Training Centre, Shillong wo, Agartala wo, waibsuh ma tong si ya, jati no, nrao no bosuh jora khe mai nai ba panda wo. Abo dei khe ma ong bimo rao. Mkoih kha phung ye, yakphi kha ye, Assam Rifle ni barboi tola wo song ye joba lamo rao. AK-47 lo ye, mkoih kha phung ye joba waibsuh la si ya khe se, chung bosuh nrao bro, lugo proja mma-mpha. Joto kau la ye, lam la ye, houhgra hing rao mane ye tongmo bai se chung bosuh souhphai mai. Are khe chung wa ksaih dei, bo ksaih dei, haphung ada, tuibu ada, tini tuisa ada, mkri pung ha, haphung ada, mkri pung ha khe chung ong ye thanngnaima, abo khe haba ong tong ou. Aro ni tini yo le, being dei khe char chu ye chomokar paka dalam pihi thanngmai ya pho, tai chini houhgra rao sa dei. Chini regional president pho no sa ha, bosuh jora wo chung ongmaimo pho, keha Isor ni asirbad, bosuh jora pho chung phunlamaimo pho, chini identity keha laruhmaimo se hingma choung ou. Bono, tini yo se chung bono taoh wo no boro class 10 pass, class 12 pass ongnai rao le, yaphang wo tma bipod rao mai phai ha no sisouh si ya. Bono, bodei ma khe chini Bru jati ba panda wo issue ktongma, jate la chung chini chu sa chini yo andolon no sa phaimo, jati yo renaissance no sa phaimo, abo no chung soi ye, kha ye, tuisa tongmo kroi ba ye, chung pau ha. Je being tma sa abo se ong ha. Tini chuba klái tai sa phaimo de, nanan rokom ongmo de, jate ja, Rotnomoni Reang chini yo Swadeshi movement ongmo de, abo rao bo chini mungha report kroi kha. Aro bai ang taoh wo Mizoram chini yo chung khaih phai ye, ro wo chung 23 year klái ye, 23 year ni pai agreement sign khe tini kla chung tongmo ni. Ba wo je mansi ang, Brief Account of the Displacement of Bru hing ye, rai ye soi ye tong ou. Bo se ang sa ong bai le kame ma agare ma. Tini Aizawl thanng nai nang data collection khe nai, New Delhi phai nang data collection khe nai, Supreme Court wo joto se chung petition poisa no, abo ni collection nang ou. Abo bo panda ang sa ong suh chari mai ya ong ba ye, borsa borsi ni hing di le soi no nai ha, arphuh choungmo dei khe khe mai ya, arphuh tini chung soi ye tuinang mai ya sing khe, je being samo se chung le ong thanng nai. Taoh pho university ni student rao jate ja soi ou, uaingsa skam jate ja buktui tui ni hatha ni brouh soi ha chini kauma le. Internet wo buktui tui information maimo bai soi ha. Ada ada ja khe bo nije nije nouh sao khaih phai ni soinai soi ou, ada ada khe chung se skam no thanng batai ye, skam no kauthai ba er khe msi hing sanai sa ou, bihih je being soimo song. Tini aro real incident, factual ni information no si ye soimai ni le chapho chepho chung ro mai tongnai rao chini yo soimo ong ya sing khe bodei khe no ong thanng nai. Are ong bai abo no ang je mai sing, taoh to 23 year tuidu bija ha, agreement jora sign khe bosuh jora no tuibi ha. Khe tali soi hingmo mai tai sa di rungnai sinai pho no bahcha ha, tangmai nai pho no bahcha ha. Khe ong khe chung bo pho no asuh so naisoi nai pho no nangthai si ya se agare ma tai samo movement hagra. Chomokar hung tongma ruai thang boi khumai yo le mai sa di no. Bosuh jora tuibi ha ba. Tali asuh so samung agare ya wo souhphai ha. Aro bai tang soi pho no nangphi si ya ba. Boi jora wo soi thaoh ye. Chini bo pano sung sung generation to generation. Bosuh 23 year chini episode no su ye chung kha khuinang mai ya khe, abo Isor chini sahka wo je bai hamya samo dei, kaham samo dei, se ong thanng bando ma chung. Aro ba abo rao rai ye tong ou. Khe tini yo chini student rao khakchangma tong ou. Chung student ong tong sungha wo te phathar ni chung no disturb khe mai nai. Abo jang lama kha bai chung le tha khe avoid khe nai. Being berai pho, being berai dei khe berai mchu, being